Helo a chroeso nôl i'r sianel. Wedi dod i safle newydd heddi, hynny yw safle sy'n newydd i fi. Mae yn yn ardal i, ond fe eriod wedi dod yma, felly dod am heddi i chwilio am ffosiliau yn y carreg galch tu ôl i fi y fan hyn. Lan fanna, yn rhywle, mae Castell Morlais, neu olio Castell Morlais. Falle nawn ni weld hwnna yn y fideo, ond am y tro, wi yn y Cwar ar waelod y bryn ble mae'r castell, a wi yma i chwilio yn y garreg galch i weld os oes ffosiliau yma sy'n werth ymweld eto. So, gawn ni weld. Felly mae'r clogwyni yma wedi wneud o'r Dowlais Limestone Formation, sef carreg galch Carbonifferaidd. Yr un formation a sy'n Cwar Trefil, sy'n un o'r fideos eraill ar y sianel. Felly wy'n gobeithio dwy o hyd i ffosiliau. Felly dwi'n mynd i fynd yn ddyfnach i mewn i'r Cwar i weld beth sy'n ar gael. Ac yn sythyn wedi dod ar draws heinen o cregyn Brachiopods. Dechrau da felly. Dyw o'n wir ddim yn digwydd yn aml pan ych chi chwilio ffosiliau, ond mae un fan hyn yn gallu tynnu mas o'r graig a llaw. Felly dyma Brachiopod bach. Ffosil cynta'r diwrnod. Gret. Wel, wedes i Brachiopod, ond ar ôl ystyried ychydig, wy'n meddwl taw crag y ddeiglawr yw'n. Ac yn yr un heinen a'r cregyn deiglawr nes i ddangos i chi yn y clip diwetha, dyma'r coral neu falle bryozoan gyntaf. Ddim os ych chi'n gallu gweld ar y fideo, ond dyna fe. A dyma enghraifft llawer gwell o'r coral yma. Chi'n gallu gweld y strwythur yn well yn fyna. A dyma ni goralau bach cyfnod, ac maen nhw yn fach hefyd. Ond maen nhw'n bert serchio ni. Ar un o bryd, wy'n chwilio yn y cerrig rydd yma, sy'n ar waelod y Cwar. Mae'r ffas yn fyna. Ond, mae saffach, pan ych chi ddim yn erbyn y clogwyn, ond B, mae'n lot rwyddach i chwilio drwy stwff man fel hyn. Os nag yw'n gorfod defnyddio mwrthol heddi, bydd hynny'n wych. Lot llai o waith i fi. Yn gwmws fel Cwar Trefil, mae'n anodd gweld y ffosiliau yma achos maen nhw tueddu fod yr un lliw neu fwy neu lai yr un lliw ar creigiau. Felly ar y garreg yma, chi'n gweld beth sy'n edrych fel Brachiopod bach neu crag y ddeiglawr yn fyna. Ac efalla bod yna rhywbeth fan hyn, ond mae'n anodd iawn gweld achos fe wedys i, maen nhw bron yr un lliw a'r creigiau. Felly mae rhaid edrych yn agos weithiau i weld y ffosiliau. Dyna nghysgod i. Helo. Beth bynnag. Wedi bod yn chwilio drwy'r cerrig man yma. Does dim llawer yma, dim yn ardal fawr o bellffordd. Ond, o fewn dim ond 2 funud o chwilio yma, dyma beth wedi ffeindo. Wedi ffeindo coral fan hyn. Chi'n gweld mewn cross-section yn fyna. Wedi ffeindo yr rhain sy'n edrych fel Brachiopods bach. A beth ar yr un yma? Mwy o Brachiopods. Mae olion un yma. Wedi cael un dreulio, wy'n meddwl. Felly fydde i ddim yn cadw hwnna, ond o fewn dim ond 2 funud o chwilio, dyna grŵp o ffosiliau neis i ffeindo, wy'n meddwl.
Gyda llaw, os ych chi eisiau dod i'r lle yma, jyst i roi syniad i chi ble mae fe, chi'n gweld yr adeilad fyna? Dyna yw'r Brecon Mountain Railway. Ym Mhont Sticyll, ger Merthyr Tudful. Felly dyma ble dwi jyst ar draws yr ewl o'r Brecon Mountain Railway. Chi ddim yn gallu parco fyna, wrth gwrs, dim ond pobl sy'n defnyddio reilffordd sy'n cael parco yna. Felly nes i parco jyst lawr yr ewl fyna. Wrth gwrs, nag dim ond ffosiliau sy'n ar gael mewn lle fel hyn, a fel ych chi'n gweld yma, mae mwy na ar gael hefyd. Dyma grisialau bech o galsit. Felly, siwt mae ffeindo ffosiliau mewn ardal fel hon? Wel, dych chi ddim yn mynd i weld nhw jyst drwy gerdded eibio iddyn nhw. Mae rhaid mynd yn agos, felly plygu lawr ac edrych yn agos. So, os yna rhywbeth yma, negos yn creti, ond falle gael fwy o look yn munud. Ond dyma'r unig ffordd o wneud e. Weithiau, dych chi ddim yn ffeindio dim byd. Os felly, jyst stopiwch a symudwch i'r ardal nesaf. Mae digon o benterau o gerrig yma, felly mae'n digon rwydd ffeindio rhywbeth i chwilio ynddo. Felly rhaid edrych yn agos. Dwi ddim yn meddwl bod yna ddim byd o bwys yma, felly wy'n mynd i symud i'r ardal nesaf. Weithiau wrth gwrs mae'r stori'n wahanol. O'n i'n chwilio draw fyna yn y clip diwetha, nawr wy'n chwilio yma, a wy'n newydd ddod ar draws hwn. A ych chi'n gweld y darnau gwyn fyna? Mae rhan fwyaf o'r garreg yn llwyd. Felly, os ych chi'n gweld mannau gwyn, mae yna bosibilrwydd cryf byddwch chi wedi dod ar draws ffosil. A dyma beth sydd gyda ni fan hyn. O'n i ddim os ych chi'n gallu gweld ar y fideo, mae coral bach yn fanna. Cyfnod eto. Felly, os ych chi'n gweld darnau gwyn, mae'n gallu fod yn rwyddach. Ond yn anffodus, dwi ddim pob un yn wyn. Ein safle diwydiannol yw hon, felly mae rhaid fod yn ofalus. Er enghraifft, ydych chi'n gweld y ffosil yn y garreg yma? Negych? Wel, wrth gwrs ych chi ddim, achos bricsen yw hon. Felly mae rhaid bod yn ofalus i byd o gwastraffu amser ar bethau fel yna. Dyma beth rhyfedd, mae'n wythien o fwyn yn y garreg yma. Ydych chi'n gweld yna y peth llwy dywyll yn fyna, ond os ych chi'n troi'r ochr arall, mae'n wyn. Gwythien o galsit yw hwnna eto. A dyma brachiopods. Un fyna, un fan hyn. Os ni'n fyna, alla. Yn gwmwys fel Cwar treddol, fan hyn, dyn ni'n dod ar dros y stwff yma hefyd. Sef, carreg tywod twrch yw'r enw swyddogol amdano fe, ond mae'n fwy o frechia, dwi'n meddwl. Ych chi'n gweld y darnau bach yn fyna. Ond mae hwn yn ifancach na'r garreg galch sy'n yma, felly mae hwn yn dod ar ben y clogwyni. Oddi ar ben y clogwyni hynny yw. Ond does dim llawer o ffosili yn y stwff yma, felly dwi ddim yn mynd i wastraffu amser yn chwilio drwy hwn. Dwi'n mynd nôl at y garreg galch. Wel, yn amlwg, mae yna lot o gregyn yn y Cwar yma. Dyna un fyna, brachiopods dwi'n meddwl yw hwnna. Mae'n meddwl taw brachiopods yn y darn yma. Mae'n ddigon o'n nhw. Fan hyn. Ond dwi'n lico'r un bach fyna. Felly dwi'n mynd i gadw fe jyst am hwnna. Wel, dyma fath arall o gragen. Gastropod yw hwnna, sef mawoden y môr. Wedi bod yn chwilio yn yr ardal fach yma. A dyma beth wedi ffeindio. Eto, o fewn dim ond cwpl o funudau. Yn gyntaf,
Dyma coral. Dwi'n meddwl taw Syringopora yw'r coral yma. Beth da i ffeindo. Dyma ddarn o Brachiopods Period. Llwyth o Brachiopods yma o wahanol fathau. Brachiopod mwy fan hyn. Brachiopod producted yw hwnna, wy'n meddwl. Ac mae olion un arall fyna ac un arall fyna. Coral cyfnodendron arall. Ac yn ola, darnau bach o coral sydd fyna. Wel, dyma cragen ddeiglawr. Falle cragen ddeiglawr neu falle brachiopod arall. Ond ydw i'n gallu tynnu fe mas a llaw? Dwi'n meddwl gallai. Dwi ddim yn cyflwr da iawn, mae'n rhaid i ddweud, ond darn o brachiopod yw hwnna, falle darn o producted. Iawn. Wel, wedais i bod mwy na yma hefyd, a newydd ddod o hyd i hwn. Ffurfiant calcit. Chi'n gweld y crisialau yn fyna? Dechreuais i draw fyna, wedi dod lan fan hyn, ond dwi'n meddwl taw dyma ddiwedd y llwybr. Achos fi ar ben ffas y Cwar yn fan hyn. Felly bydd rhaid i fi fynd sian ôl, ffeindo ffordd saff i lawr fyna. Er mwyn i fi gario ymlaen rownd y gornel. Wel, cwyn o'r trigolion lleol fyna, bys ni gofyn i fi ble mae'r ffosiliau gorau. Ond, i fod yn onest, so fi'n meddwl bod dim ots di. Wel, nes i ffeindo ffordd saff lawr, a wy'n newydd ddod o hyd i Brachiopod producted. Oce, nawn ni ware spot y ffosil eto. Chi'n gweld y ffosil to? Beth am nawr? Na ni. Coral fanna. Wel, nes i godi'r coral na, ac os dwi'n troi'r garreg o gwmpas, troi rownd, dyna'r coral o'r ochr arall hefyd, Syringopora eto. Neis. Yn y cona. Wel, dyna ddiwedd ein amser ni yn Cwar Castell Morlais. Ydy fe'n werth wneud trip arbennig i ddod yma? Wel, ydy. Does dim byd arbennig i gael yma, ond mae'n lle neis i treulio prynawn. Os ydych chi'n ar ardal beth bynnag, so ni ddim yn dod o bell i ymweld o'r lle yma. Ond hefyd, lan fyna, mae yna olio ar y Castell i weld hefyd. Dwi ddim yn mynd yno heddi, ond falle rhywbryd arall, ac os dwi'n mynd yna, falle yna i fideo o hwnna hefyd. Ond am y tro, dyna ddiwedd y trip heddi. Cofiwch, os ydych chi'n licio'r fideos yma, tan ysgrifio, cliciwch ar y botwm subscribe isod, a gwelwch chi'n y fideo nesaf. Hwyl am y tro.